Wandzani watukufu wahe ze mbawa za matangazo za handa rangu Chaîne Libre, udja Mbeni Abtwahi, udja 5 sur 5. Ntsosa zahanyu, amani dju yahanyu, ndo mwambiyani uka trengweni handani ye zimamu zo uka zine. Ewa handani nde udjo zo hamba, ewa pvili elisani ike ndjema, ewa raru ematso yahuhuraye, ewa nne nde oheza ngene opvosheya. Siku wa leo unu ngamdjo mnipatsa makara ndzima zidjo udja ndziro mzifasiri, hauka ntsu zandziha nizaribu, ba mwanashe yeta wafundi ladhima zisabu udanganyiha. Apvo nge pvapviri conférence ya bali ya unwani ya omono hambiye harimwa le djidji la Mbeni. Raka uhadisi ze habari ikao ndo zidjihundrao hunu mdjini Mbeni. Apvo nge riono usiku wa leo unu, ridje rimwoneseni maudhu ithibitishao ukaya Mbeni kwatsu yenga mzabudu mwili, na pvo katsamba Mbeni, apvo ntsitsu hamba hene tswa sha mwanadamu shilo Mbeni, sha ngamdjo mwonesani ze preuve zaheze namna za shimbeni, ngamdjo hele ukaya mzabudu waziri wahe ze mali, Mbeni katsu yengwa mwili, sha ngamdjo mwonesani izo ikao ndo mwelewao nayi. Wanyi ngamfikiri ngamdjo helewa le shawiri, ibakisha ya ukaya, e bwana waziri, le shawiri ilo, ilo lodunga, au tsi lodunga, sha ye hakika watukufu, ndo mwonesani ukaya, waziri waheze mali, yeka yengwa Mbeni, personnellement, wala ndjaparo ishiya wa Mbeni wa mreandrazi, za humrenda nayi, sha ngamdjo mwambiyani, ezi la ndapvi, ezi kaudjadje, nana le shawiri bangi ilo, kena ukiri tso karike djau, wala karina uka djau, wala wafikiriyo ngaridjo uka djau, wao wana ndrongo watiti, sha zinu haraya, zinu haraya za hena mo wa mndru makhsus, apvo nge hena mndru omo wahahe, ngodjo mwambiya, baada wasa wamwambiya, nande le shawiri ikao ngaridjo mwambiyani pvanu. Hahwanda, tsina urantsi le suala la handani ndo ukaya, e shetwani ilo na wananyasi harumwa entsi ya Komori inu, ya udo ripvuwa matrohoro, ya ufanya hama pvanu omdji wahatru wa Mbeni unu, unu kantsi hautsodwandza undro, karidja kantsi he namna iyo, be ika undro wa sirikali Mbeni walisiwa, nana za idara wa Mbeni wanikiwa, randzi ndo mwando hata mpaka leo, e Mbeni ngwandzo wake wakadedje, e Mbeni ngarandzo rike wakadedje, e ngamrifikiriliyao dje, e ngamrifikiriliyao ndro heze miyo zahanyu, au e uyengo ye Mbeni mwili hondro ezo yambiya. Ndo ukaya Mbeni mdjuwe kayadjo paro shinde wane na sirikali. Ukaya sirikali ke wanwa, sha sirikali ye wana na sirikali, hama ndiyo. Onge si wa Mbeni, karitsina mvuyu za ukale worudo wana na sirikali. Namna ikao, izo ndizo ko baadhwi ya wandru udjibiwe kangu ambao, hepva djo udjiri ndziro, hane zadjiri Mbeni. Sha kama laada, e kikomori no tsi Mbeni bahi. Djaishi le ndjiya mahala, harimwa ndziya ikao, wanadamu kwadjaridhi. E djazila zo tswandzo djiri, pvo tsobuha, wandru wahimiwa mba tsi djau, ntsi ndeheli yabidi mfanye, nusu warambiyo watrawa, yo nde namna ile jeshi lendja mdjini, pvo tsoka washindo wahimi, wangana nao, waka washindo warambiyo watrawa, sha itsuka omdji uwo, wadjo shinda wametene nkodo yahao, nele jeshi la daula, au ne sirikali. Mbeni, wandzani watukufu, baada ramonesane zatrende harimwa e conférence yapvira ila, Ramonesani ye parcours ya swabilihana na Shatir Muhammad al-Badawi, hudja Ali Karani, enamna waka uyenshi ne hawa ya wapviriya harimwa omdji wa Mbeni, ratsuka uswali djumwa yapvira ha amani, sha hata ye khatibu ye haho mimbarini, hendo hamba izo Mnyezi Mngu ya amrisha, nizo Mtrume ya amrisha, na ndo wombeleya dhwamana wa daula dua, uka Mngu ya mrengeze, zika uhimisa nkodo, zika usababisha makhatibu welapvwa harimwa mimbari yahe omsiri wa djumwa omdjini Mbeni. Mnyezi Mngu hawapva subira owandru waka uyenshi hawa ndziro iyo, na ndo wandru wabaliya emaraka yahe janibu ya 2016 pvala, baada wahundra ze vote, uhundra emakati ya mwiso yanu, raka udja pvashandjewa mbawa za mawaziri, Mzabudu yapvehwa harimwa économie, hata yadja yawaswili leo harimwa uwaziri wahe shuma. Eza djiri djana hindrini, rimonesani o udziro ekao ndo wapviriya emadhwamana waili rawavumbua pvanu, no wananyao, heze ndjema ekao wandza wa Mbeni djana, wakentsi wareshawiri, wambe ze faida zidjo uparihaniha harimwa omdji ne Hamahame. Apvo nge baada yapvo, baada Mbeni waka fidèle à 100% ya Mohamed Ali Soilihi Mamadou, ikao ngamina yakini ya ukaya hina zaka uparihaniha, sha yazi amrisha tsi ndaye, sha haula udjionesa ukaya emahaba yahatru na Mohamed Ali Soilihi karina udja ulashe, ha wakati ukao waye Mohamed Ali Soilihi tsi nde ya amrisha ndrongoo hama nda zinu ziyenshi harimwa omdji wa Mbeni. Wala kadjaziya mwana itsokao yontsi yaka ndaye yatsifanye hazi harimwa yeyezi ya Azali Assoumani. Apvo nge hizo zisababisha wa Mbeni djana waharaya randzi 2016, waharaya eyezi ya muhishimiwa raisi wa daula, iyo nde haki yahahe, waiharaya. Enge baada waiharaya, zidungiya hata mpaka nda pvala, edaraja iwaswili Mzabudu eleo yinu. Ikao tsimonesani juzi, ba ngapvo ndrongoo natsumonesani, uka pvanu Mbeni ze ndrongoo zilo pvanu ne hawa yakaya ngiyo nyendrwa djina, ba mkauona randzi 2016 pvala hudja, mkahisha ze djumwa za Mbeni zika mdja balibala, ola khatibu yatswamba Mnyezi Mngu na hifadhwi Azali, zika utosha nkodo, zika utosha bangano, wandru wa uwareseve kabisa, wandru wakahandza waniye, wandru wakahandza wadhukuru Azali harimwa mdji wa Mbeni makati yao, randzi 2016 hudja, wakoza kabisa tsena waenshi ndziro hanizo ekao leo wanu wakauziandaliya, ngwazienshio leo. Pvafanyisha ikundi harimwa mdji wa Mbeni, shabaliya mashababi, ma jeunes cadres wa mdji wa Mbeni. Ihadafu mshindzi yahao waundjiliye hena mwana mwa Mahame na Mbeni, ulio na diplôme ya ushinda ndjiye harimwa idara ya sirikali yafanye hazi, pvafanyishiha mionano, pvakaziwa bundjiliyo la kahundjiliya owananyasi wao. Handani handani ndo tsodja rifikiri enamna ya uroha harimwa chômage. Ketsu hutadjiyo kari leo we jeunesse Mamadou, au leo we mndru wa woyi, au leo mndru wa woyi. Madama we mwana wasoma, ngo parwa harimwa monano uwo, ili rire ya nandrazi, ya hena yastahikiya ndjiye harimwa idara yafanya hazi, ridwendelea na mbiyo refanya hazi. Usiku mengoni mwa usiku wa Mbeni waparwa hasibabu ndo monano uwo, baadhwi ya madhwamana, ikao ndo wenyi uzitsindza harimwa mdji wa Mbeni, ikao tsi sharti ndo vumbua madzina ya wandru, uka ngamdjuwao wandru madhwamana wakano mdji wa Mbeni unu. Baada rawahondra he suala iyo ukaya o wandru ngwakozao, wandru ngwashomeo, wandru ngwao harimwa tabu, endrazi hindri. Ye pvanu ze ndrongoo zinu omwiso wahazo hindri. Uka pvanu tsi udjwa hamba ukaya, randzi we dhwamana wa mdji ngawe na duka. Na ushinda udjitapaliye, ufanye maesha yaho, kuna udépendre na sirikali. E wandru wadjina ikao leo, ze mbiyo zahao, ndo usana wahundre pvahanu wandjiye, wahundre kuti yahao. Dhwamana hama nduwo ramwaswili. Ramba narike radhi mndrirendra zidingohi. Rikedjo wandru dingohi. Ba ufanya hazi. Izo kazimenye ndrongoo. Ba ufanya hazi. Izo kazimenye ndrongoo. Edjawabu radjibulwa yapvo watukufu. Kawo karina uraho zamba, kalidjalingana na udhwamana, na nde djawabu yokaya, riuzisiwa ukaya, e Azali hafu, au kadjafa. Rionesa ukaya, ngena mo. Baada yapvo ridjibulwa ukaya, ne madhwamana ho mdji wa Mbeni, wake makati yao, waridjibu hukaya, apvo bwatutwa na mwendzanyu bapvo kapvatsi ndrazi, eka e raisi wahe daula ndoyi, apvo kapvatsi tartibu. Almuhimu, karidjadjo shinda rirekiyo riwane ne madhwamana, ho windji wakanuwo ne haiba wakaniyo, riredjeyi, baada pvala riridi rihondrana, harimwa monano. Randze rende rafikiri la namna nyindrwa djine ikao rishinde rihundru marunda, uka ngapvo wandru wana wendji wandja mhazini, he ze mbiyo rakahendelea na izo. Sha rifanya monano wa kabla pvili pvala, wandru wavurwe mashishiyo, watsambaziwa, ba ngasina mwananyasi mdzima, udjulihaniho he ismu ya Shamsudini Mzawiyani, udjo muhifadhi. Wawo makati yao 2016 wasoutenir parti CRC. Na wao ndo wadje fikira ya ukana riundjiliane, rendelea na mbio rifanye hazi, rilawe harumwa chômage. Sha ye surwa ya baada ya uwo ndo waitrendeya wanu majeunes wake parti CRC, wo ndo watrendeya fikira ho monano, ezala ya harumwa mdji ndo ka wo ngwandzo wasubiyo wana wa Mbeni, wawapvesheye ye parti CRC. Omonano wa kado ya pvili baada pvala, karidjaonana namba mndru, nde ridjihundru wandru washashi kabisa, ha wakati ukao wandru hama nda sema narelewe fikira, ndo ukaya wandru wala wa harumwa chômage, yo droit yahe mna mwanantsi yasoma, yende ya déposer harumwa idara yastahiki yafanye hazi, yarengwa au yake karengwa. Iyo nde maana rahenda, ndapvo relewe ukaya fikira, ndo ukao wandru walawe harumwa chômage. Walillahi alhamdu, tsimetene ze mionano zakofanyishiwa wakati uwo, kapvadjambishi hamba ndrongo ya kinyume, kapvatsi mndru yarendzwa nvuu ya adhérer harumwa parti, kapvatsi mndru yaswa ndrongo za giri, kapvatsi mndru yaparwambwa fikira itso nde ya ladhimu, ila yaritsanganya ukaya hena mndru yo wadjibu eka hapasishiwa afanye hazi, ritsanganya ze dossier, rendelea na mbio, edjo djeliwa le riziki yahahe, yale riziki yahahe. Le shama lila lidungiwa litsambaziwa. Lidungiwa, litrilwa mafitina, litsambaziwa, hadafu mshindzi, owandru walitrendeya, wana ikao, waka harimwa, waneka yao, waka harimwa siasa ya Azali randzi 2016. Apvo nge maadama wandru watsoka harimwa siasa ya Azali, apvo wotsi wandru wa hindru, wotsi wandru weshiliya, le shama ilo litsambaziwa watukufu. Mbeni ye madhwamana wa Metene wamba ngwawanao ne sirikali ya Azali. Muda wende mwindji, wende mwindji, wende mwindji. Mdjuwao, ze haiba zaka Mbeni, djanaza zika udjusiwa, traki zika handziwa, djumwa bo baya, bo baya. Si uhandju merika hele uka pvanu, zinu mbwana ziwanwao, ha zila ndrongo ikao kazitsukiri he piya yahe Komori uka leo maesha ngayo madziro ngayo. Bon, ondro amanda sirifikiri uka yo nde mbwana yakauwanwa. Apvo nge nusu yahatru, ripvere mihono, riwone mara kena mneli. Idja pvandza Mnyezi Mungu hakadiri zo yakahona maswilaha, Mzabudu haparwa harimwa le behewa la sirikali yarumishihe o économie. Waziri uwo hafanya monano uhao, uhahe. Nyumba yahe kaondo ya Hasalimani yahondrana ne ajali ila. Kapvatsi shababi yatsudjibu omonano uwo, itso wandru washashi watsuka waparisa ye information, ye watsuka waparisa ye information iyo ka ngapvo monano oha mbaba Rashadi Salimani. Sha ridjibu omonano uwo, ushababi wa Mbeni ho ukamilifu wadjibu omonano uwo wasihi. Harimwa kiasi ya pvandza la simwa, e waziri uliyo waheze mali hashindi hakana ushababi waho mdji unu, ze ndrongoo zahe zika ndjema. Wandru waka uhisi uka we mndru wengu djo arriver. Parce que kadjakana nkudi zahe na mba mndru. Kadjakana mba débat yahe na mba mndru. Ze ndrongoo zahe zika clair et net. Wandru wende wapartager ze fikira wo naye e mashababi. Waye hatamka kalima harimwa omonano uwo kaya e maswilaha wo mwo umwambiyao ndo ukaya Mbeni ritsahe sha nde mashababi rifikiriliye e maswilaha yahe ya mahame no mdji. Suriana baada yapvo, wandzani watukufu, baada Mzabudu, ministri wahe emali, yapvehwa ho finance. Wala wandru ikayao waka wane Mbeni pvatsi kirimba ndrongoo yaswabilihana neye zinu. Pvatsina ula sha directement wadjipveha oha waziri Mzabudu wakati ikao handjia ho finance. Yeye pvahe kadjadjailiwa. Yelewa ukaya wanu wamenye passage nyindji Mbeni. Wanu wamenye ndrongoo zindji harimwa mdji wa Mbeni. Wanu wasomesa nkodo itso ntsashi harimwa mdji wa Mbeni. Yadjeliwa yafikiri izo yawambia ukaya, a msilimu sha namke dja mtrume na wahashi. Ndja muharayani. Sha ye ankili yabidi irumishihe ne hikima ndo ukaya, mtsinipvenushihe. Umwasa mwelewe uka ngamdjo uka nyi nami, sha raha mtsinipvenushihe o marengweni. Hindri, wao ndo waka umenyo wendji, watsikubali Mzabudu leo, apvo ndo handza nimwoneseni ukaya pvanu ezihundrao Mzabudu oyi, shinu shiyengo sha wandru wandru wadjini yabishiwa osho. Sha outrundi wahangu no mdji, ndjaparisa nge mdzima harimwa emashababi, yanambia ndrongoo personnel za upeu tsaula, ya uka leo ngufanyiliyo Mzabudu, sha e concurrence ilo Mbeni, wanu warimenye maesha yatru djana wahara urikubali, ba uwaka ureprésenter o tengweni fulani na fulani, leo ngwandzo ike ngwakubaliyo rindjiye ho tengweni, ba e mwananyao wa damu nde yahadja ho tengweni. Owendji waho mdji ndo warenga ze rankwini izo, ukaya enamna mwarimenyeya ritsihundre djana, kamna udjo hundra leo. Awe shawiri ngamumnikoni, ibali ngamumredjezoni. Ye hakika kamtsuono ka déjà pvo solution yetsu djibuwa wiyo. Enyi wakazi mrishiliyao. E solution mwona ukaya, emana yo ngiyo. Apvo déjà ze parcours nazo nesa pvanu, apvo risarelewana ukaya, Mzabudu ngena solution, waye, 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 waye. E hakadje djana yakaho économie, e apvaha nge mndru hindrini pvo yandjia ho finance. Eza tsongeza zaka ndjema, wakati yalo yakaho économie hindrini, eza dja zabadili hindrini apvaha yaliyo ho finance. En tout cas, mimi, personnellement, mi ngamwono ye solution ikao istahiki ifanyishihe, sha eba ngedjo ufanyishiha, au kena ufanyishiha. Apvo nge wandzani watukufu, ndo handza nimtimizizeni ili mwelewe ukaya Mzabudu, kapvatsi mndru Mumbeni au ntsudjuwa mndru ya bwandaya, sha kapvatsi mndru ulo tengweni. Emba pvina lahidhu mimi. Kapvatsi mndru ulo tengweni, ulo na nkodo personnel djau yahe na Mzabudu, sha hengariliwa ni wandru ikayao wapanga fikira ndziro. Ko wo hodja wengariliye Mzabudu, mdjo mwesheleza ndrongo. Wakati mzabudu yalo économie, hakana hanome mwana hambwa Faisal Mdahoma. Suriana wakati kao idi laidja, wandru ngwendo Mtsudje, wende ne mihono ya idi. Basi, wayulo derkabu wo ileo, wayulo derkabu leo, harumwa ye cabinet yahahe, unu finance. Hatamka kalima la uka amtsoka henda oha habari, hazigulagula. Ani mtsoka henda Mtsudje hazigulagula. Parce que ila avara idja paro harumwa ye cabinet. Apvo leo, ngebidi mwelewe ukaya eka leo owendji, na rutsamba ndo wandru waka harumwa ye bisi iyo randzi. Waparise menace ya uka wa menace uka wala Mtsudje. Wala waka urengwa zigulagula na zikokotele. Ha kalima latamkwa ni derkabu hahe. Eba pvo kweli, wao wastahiki leo. Yandzo ike yende ujere. Wastahiki wakeona ye, au lazima wamonese emaondo yaonesa yo djana. Apvo mwandzo nimonese nuka e solution wiyo, yo waziri ngeniyo, sha ima nguyono ndziro, au nguyono nyangu, sha e solution iyo ese djibenuwa, parce que ye hele uka kapvatsi mndru la concurrence ye naye, she concurrence ngiyo harumwa wandru, wakapanga wandru djana, wemenya zendjema zadjoka udja harumwa mdji, halafu leo, wanu pvao kwatsi prêt yake mwema, ai kwatsi prêt leo, ike leo nde uamrisho zendjema zila, ikao haka uzimenya djana, ilo ndele ba ikao actuellement ngilo hunu mdjini, ili mwelewe ndo. Hau mconfirmiani ndrongo, randzi wanu wakauwana, nezi Azali, wakahamba mbi zindji, wadja wengariya mzabudu, wadjirenda maconseillers wahahe, wadjirenda wandru wahahe, wakati yandjiya, apvo tsi nde randzi économie, sha ndapvo yandjiya ho finance, apvo hena mndru yakana tabu, hadjiheleziza. Bahi, eza parihani hado kendeni, enatija rihundra Mbeni kapvatsi djumwa yamenye. Randzi nde ntso wandru wanu. Randzi nde ntso wandru wanu. Wadja wengara mzabudu pvo yanomwa ho finance. Kapvatsi djumwa ya Mbeni yatsusolwa ha amani. Kapvatsi khatubu ya hutubu yapvo ya vubwa Azali ya rwaki. Mbeni kapvadja djusiwa djanaza. Mbeni kapvadjafanyiwa traki za kaulapviza Azali mwili. Apvo ebali ngamumnikoni. Ya baba mana pvaza shanjindri. Siko mi tsi mndru wa siasa mimi. Mi ngami harumwa mina wizani. Ikao wizani uwo upvimi wa wandru djana. Ngarangalao wizani uwo upvimi wa wandru wanu wao. Apvo swa ministri ngondo yafikiri yelewe eshatsongeza endziya yakaidunga yadja yandja zipveru, yangaliye yadunge ndziya nyongoha, au ngurontsi wa Mbeni wa équilibré match ke un partout. Swa ngwelewa ukaya embani wandjiya wanitaza harumwa endziya nakahandza narive, wantsongeza zinu leo, no yaredjeyi harumwa ye droit chemin, au nguzo no maswila ha ukaya, izo kweli wandru wanime, ndo waka sababu ni dérape, sha ntsu wadjula shawiri, apvo ngamwelewao wanyu ukaya, apvo mpaka wanu waka umenase wa djana na utabishiwa no wandru wanu, apvo mpaka wa équilibré match. Apvo kapvatsi wakati wandru wanu wadjoka ukubali, na zike ndjema, na zike heri, sha be shwa warundjiliwa baba ngandzo hunu hudja hubitonewa, Mbeni kwana ukubali ndrongo, kwana ukubali ndjema, zidjobaliwa ne ekipu iyo. Na apvo zo ndjema, esuala nganimnikoni, yapvo ngwaharayao uka wo wandru hindrini, au wadjoka ukubali warenge wadjambwa wo wandru hindri. Ngebidi hena funvu lidjoka hudja, lili wa Mbeni ne Hamahame, nahomba Mnyezi Mungu epare inu itrilwa, itsirudi yapvo mshambula, ridjodja rimanisiwa ne Hamahame ya nyuma mndro ya nyuma msiru. Kaya miongoni mweze erreur zapangishiwa wakati wa Mamadu. Nde para ila horengwa randzi Bahani, idje rudiye Mbeni wiho wiho, apvo, mwana Mumbeni kuna kashindo metene débat wena mwana Mbuni, au metene débat wena mwana Mumwadja, ukaya ye pvala eza tsonga karuda pvala ndeni, ani, apvo ritsodjo ndo hambwa zila faida tsingo tsashiwa Mbeni basi. Tsidjomba Mnyezi Mngu erreur iyo, ika Mnyezi Mngu amwafikishani ngamfanya we pare, ne waswili ho midjini, sha itsirudi ifanyiwe idje rudi ya Mbeni, uka iyo erreur. Apvo mtsongeza wo mdja Mbeni urongolwa nayi, mtsongeza rido hambwa si djau. Na mwangaliye hena zidjoka ufanyishiha, epare itsiandise Bahani idje ruda Mbeni, ba yapvo, ngapvo ndrongo zindji zidjo umenyeha, au kapvana mana rambwa Mbeni, ndapvo pvalo eya mahame, mana mndru ambwa wo mdzadze, ndawo wana pvo mndru yalo enao, mana mndru ambwa mbaba, ndo udhwamana, no ulezi wahe no wana alo nao. Apvo nge erreur iyo itsirudi idjirépéter. Djabu yakasi uzamba ukaya, inge pare ratiniwa yo inu, ika ifanyiwa robe. Ema conseillers wakana Mamadu djana kwadja mconseiller ukaya, kwadja mconseiller nayi. Mzabudu lewe kahadjelwa yafanya ndrongo Mbeni, kadjadjo fanya pare, ridjo fikiri ndrongo zindru djine za ya mahame. Sha tsa inu ye suala ndzima, pare djana, pare leo, pare juzi. Wakati uka weyo ndre shabaha yakahitria, ibidi ke nyi ma conseillers wahahe, musuya hetria ndjema, edjo hudja, hadjo fanyila wa Mbeni ne ya mahame, ndrongo zindru djine. Apvo nge iyo erreur ngarikubaliyo, nane kangwa we harayao, apvo na waharaye, sha iyo erreur yadjiri wakati wa Mamadu, kedja ladhimu kaza ndrongo zifanyishihe namna iyo. Apvo nge watukufu horedjeyi. Apvo sa tsimnikane sho nde hombini tsimweleshiyani ledjeleo. Ngamwelewa wapvaha ukaya mzabudu katsuyengwa mwili ni mba mndru hunu. Sha mimi, eka ipasa nkentsi meza ndzima, mi na woyi, no ntsumana nawe, tsina udjomeza. Apvapva wende udju. Ewe ngondo wa mlisi ze mbali, no siri djwa hudjarilile pvadzima si nawe. Au ngolo we naye. Apvo esho nde ne solution, euloniyo ngamredjezo, euloniyo ngamredjezo, euloniyo waziri waye, yende ulona le shawiri, lahe namna ndzo ya yeshi, yena wo mdji wa Mbeni. Sha, inge wa Mbeni wo huyenga mzabudu mwili, wadjo do andzihwa traki ze mlapviza, wadjo do andzihwa traki ze menace. Zanu kwa izo tsimwambia nukai. Randzo wandru wenda wamwingariya pvo yandja ho finance. Wandru ikao waka umenya ndrondrondro, waka usankade ma politiciens waka randzi 2016 Mbeni pvanu. Watsifanye mba ndrongo hunu, watsidjwamba wafanya mba ndrongo hunu. Basi randzi wamwingariya opvo yalo ho finance, Mbeni kapvadjadjiri maandamano. Mbeni kapvadjadjiri maandamano. Mimi, ili banga wandru ko uzisa masuala mendji, mimi tsi mndru wa politiki. Tsidjuka parti au ndo ambwa mi tsi mndru wa politiki. Sha mi mkazi wa mdji, tsiwono e masheheli yaresheha, rambo wizani unu wiwo, wodjo pvimwa wandru wanu, entsu wadjo udéraper. Na tsosa na wanyenye manyo wamba kwatsutsaha ezi inu, ze twabiya wazirenda e ma politiciens waka 2016 pvala hata mpaka leo waka mawaziri, e mayi waonesayo na sane wanyenye manyo hata watsiredjeyi dingoni, tsa wanu kwadjashindo subiri, waredjeyi dingoni, baada waredjeyi dingoni, pvatsu ridjuso wizani, ramba, nyi nde mwatsoka ulaho wa baba hatru djana, nyi nde mwatsoka redezo wa djomba hatru djana, apvo nge leo ngamtsaho zo waka utsaha djana, uwizani daula uwo ngaritsingo humpvimiani. Apvo mwelewa ukaya mzabudu, nge innocent, ngu conseillelwa nayi, iyo ntsi tengo mbili, conseillelwa nayi. Apvo apvaha, lo hunu mdjini, ba kodjo djihadaya, nyontsi piya, hena mndru, pvaha kaulu, yaonesoka الود يتوارث، والبغض يتوارث. Wetsodjo handze handzo mbaba haho, wetsodjo uyenga ye uyengo mbaba haho. Na apvo rubidi ridjudjo kaya, emi ngamumyengo za barindi niko kadjanda ndrongo. E uyengo mbaba hangu hunu lelo. Ontsina udjo ka mwandzani wahe. Apvo ko uyengo mdzadze hangu hunu lelo. Tsina udjo ka mwandzani wahe. Apvo nge, shiyengo sho urithiwa, djapvo ko mahaba yo urithiwa. Apvo nge, Eshiyengo shaho wandru wanu, shirithishwa Mzabudu, apvo apvaye nde uono, ekaya ngushizingaro, rimpareni jimla, ukaya, ngapvo djo ukaya monano, insha Allah, udjo uka hunu mdjini Mbeni, harumwa Mwenyezi Mungu ye mfumbili, insha Allah, udje, rikentsi pvadzima no wazee wahatru, neni mwendza fikira, neni mwendza hikima, rambe ha djidzima, rionese ukaya karitsina shiyengo shahatru mwili na mndru makhsusu. Pvatsina udiwaza, ili mtsidjwelewa nayi, ba pvanu wandru ikao leo ngwao harumwa e daula ya haki, wandru ikao leo ngwao harumwa ze ntsanantsa zahe opposition, pvanu narikera dhirelewane dingohi. Pvanu mtsifikiri ze mushkila zilo Mbeni zinu inu opportunité yahanyu. Ntsi opportunité yamba mndru, idjo kale wo mndru wa opposition, udjo fikiri zana ngozi djiro Mbeni. Zana ngari zila zikafu mndru wa daula haki, udjo fikiri pvala zana ngozi djiro Mbeni. Tsoka pvo wazo na zudjibia, sha karitsina mba ndrongo, karitsina mba relation yahatru, heze hindrongo zilo Mbeni onesanizo pvanu, karitsina mba ndrongo yahatru, sina nyi ukaya, zila rifanya hanyi, hapvo yaka leo ngamnyengo yezi inu, tsimwambiani ukaya, inu match yarewa, remwa dzima djana, ramba ngare équilibré we match, uka ekipu wandzo wahundre leo, ndo watsonga ratsundra djana, apvo nga ekipu inu suwangela wa hotera, waturiro hotera, o madhwamana wadjwa upvira ndrondrondro, suwa ngwaka hotera, waturike hotera, mpaka re équilibré match, ike un partout, ndo zeno ngo, ndo amani idjo uhala dara Mbeni pvanu. Apvo nge tsika handza ndredjezo kaya, zeno ngo zilo Mbeni pvanu, mtsidjifumbeni izo nyi opposition, wala daula haki, ndezi ntsanantsa za kisiasa, mlo nizo, basi si, mi tsi mndru randzi mwadjoni para mbapvi hanu ndrongo za opposition, ndjeni mwingarani mbano ngondo rauwa, uka mi tsi ndo fanya maandamano yoka fulani na lawe, fulani nadje, uka heli ntsohu mdjuwa ye uliyo, nda heli ntsohu mdjuwani, apvo nge iho tsi nde départ lo niyo pvanu, ili rambilane rikekile rambe kweli, au, wala opposition, sha, eze ndrongo zienshiyo Mbeni actuellement, zindrongo za kihatru mbali, ha ndrongo radhuri ha sisi mbali, kazitsundjia harimwa propagande zo ka leo ngarifanyo maandamano ya fulani na lawe, fulani na ndjiye, rirendwa nayi, ngariono karirendwa nayi, rihimi rinyenyemanyo, warirenda nayi, rioneso kaya, si tsi zinyama, sha si udja udipva, apvo nge, tsimwelezani, ho uzena hazo, amomba Mwenyezi Mungu ike mwelewa, tsina ushinda nifahamishe owandru wontsi pia, hauka ngapvo ko helewa ha mahaba, ngapvo ko helewa ha biswara, ngapvo ko urenge logique, wahukumlia, wao ndaoni amini ukati shini tsiweleza, apvo nge haukaza, kapvatsi mndru ulo Mbeni pvanu, harumwa waoni wadjuwao, rihadisiyo, rikao marengweni, ulo na problème yena Mzabudu mwili, sha, ngena ekipu ikayao, hatsanganyihana yeniyo, ye ekipu iyo djana, warimenyela ze opportunité za mdji, karidja zihundra, hasibabu yokaya, inu yezi ya haramu, inu yezi ya djau, warirende nayi ho misirini, warimenyela imakhatwibu, warilapize makhatwibu, wawasisi ho mimbarini, nusu walapvwa, hasibabu ya ukaya, raisi hombelwa dua ho mihirabu, ho mimbarini, zikangama na makhatwibu, na dega zaka udjirara mwa ze djumwa za Mbeni, hata idi, apvo nge izo pia zisoka usababisha ze ndrongo zinu. Owandru wao leo, ngwandzao hishima ila wiyo, wiyo, ramba ngare équilibré we match, hata mpaka ke un partout, haukaya wala ndo baba tu ndo wakaudelwa djana, e wakaudelwa za barindini, ndo wadjomba tu ndo wakautsulwa za ngoho marengweni, wakautsulwa za ngoho marengweni za barindini, ha wakati ukao, tsimwambiani ngamumweshelezi zoni, wa Mbeni wonana 2019, baadhwi ya madhwamana ikao wodjo uzitsindza, welewana ha taratibu ya ukaya, e Mbeni ngarirwawe nkaro inu hata ndi. E Mbeni ngwarongolawe opposition inu hata ndi. E opposition inu ngezi ngarwa ushegwe mwinyishinu hata ndi. Kamdere huzara ramfiya dingohi. Ne madhwamana wakaya apvo, ekina Mohamed Ansim, ne mabani hahe, wadjibu ya ukaya. Ekaya, e raisi wanyu uwo, mwingariya, eke raisi wanyu uwo hadja hunu, basi pvatsu sitso pvoso kibula nyindwa djini. Wala waonese fikira iyo djana, washukuru wasubiri, haukaya, enge wendo wandza waheze nkahazo yapvo, wadjondrwa ni mashaka, sha baada wakana akili, waonesa ukaya embwana inu ntsi mbwana yo wana, na mtuliliye rirentsi, ba kapvatsi opposition ya sabuzi pvahanu, Mbeni ritsidje, ngarisubiseo namna ikao, hata wala wao wamba nga opposition ya kweli, kwatsu subise ze ndrongoo izo, apvo nge Mbeni, unu mdji wa walimu, unu mdji wa hana wendza akili, unu mdji wa hana biswara, apvo nge karina udjo kiri, ridje rirumilwa no wana fikira wa ki opposition ikao, ndo wadjaliya munu, ngamumredjezoni ukaya, sisi, emaana rimeteneo, ze ndrongoo zidjiriyo Mbeni pvanu, rimwambiyani ndro, inde ekipu ikao, leo, ye sirikali, watauwa, watsanganye, ne waziri wa heze mali, wadje warirumiye leo, hunu mdjini, riharaya, tsena riharaya, ntsudjuwe ka wa Mbeni ngwadjo wakubali, ngeri wakubali, haukaya, kapvana dhambi litsona samaha, hauka hata Mnyezi Mungu ngena dhambi kuu ya mbalo dziro, no hatsonesa taratibu yo ka ngudjo djo ulisamihi, sha wandru wao, waka usidjini Mbeni djana, wandzo leo, warambiye kinyume. Sisi wana wa Mbeni hukamilifu. Eka wandru wao kwadjadja pvo bangweni Mbeni, watsaha ze samaha zahao harumwa mdji wa Mbeni. Wa Mbeni wawakubali. Pvatsu si wana nkura ntsini au si radunga yapvo rawakubali. Si karitsina mba shawiri yatru sinao. Sha le shawiri yapvo ngendilo. Mrende nayi, ngarisamilihanao.